Yatulukiranso program ya Ndale mbuyomo pano pa Mzati television. Musawale kuti ndi program imene timakubwereserani zina mwa zimene zinachitikapo mbuyo, mzaka za mbuyo, ena mutabadwa, ena musanabadwe, ena munangouzidwa, ena munaziona, mwaso mwinaso nkuthekanso ena munthawi imeneyo munalipo. Nditimakubwereserani zimenezo zokhuza ndale za mbuyomo kuti mudzitha kudziwa kuti kodi mudachitika zotani. Pakadali pano tikadafukulabe nthawi ya Dr. Bakili Muluzi kuti kodi mu nthawi ya Dr. Bakili Muluzi mudachitika zotani. Ineyo dzina langa ndi Fungai Chiwaya, ndipo pamakina pa kamera tili ndi Joe Somera. Komanso yawalanso kuti nthawi zina timakhala ndi mnyamata uja Evans Matola. Tili ndi historian John Gunde yemwe akhala kutipatsiranso zinthu zochuluka zosiyana-siyana zokhuza nkhani yokhuza ulamuliro wa Dr. Bakili Muluzi. Ndikulandeni mtsogole. Athokoza kwambiri. Zikomo. Lero mwavala jeans. Basi nthawi zina kumapumisa mashati. Kodi izi zinabwera nthawi ya Bakili. Zinazibika kwambiri nthawi ya Bakili. Ziti zimene zovala ma jeans. Mavala. Yeah, my jeans have always been there, even when I talked to Banda. Okay. Koma mavala kuti mena anthu avalira nyotsonyotso chonje nthawi zina nthawi ya Dr. Banda kumakhala limwina munthu ndo sokoneza pang'ono. Koma mene mwafotokozera mwina nthawi ya Dr. Bakili iya ka freedom kakavalidwa kanalipo ndithu kamene situkaona mpaka napana kakupitirira ndithu bwana. Tikupitirira ndi nkhani yokhuza Dr. Bakili Muluzi. Mu program yathu imene yapitayi tinakambirana zochuluka, koma mwina zinthu zina zimene zinatsala kuti tikambirane zinali zina mwa mavuto ena amene ankaoneka mu ulamuliro wa Dr. Bakili Muluzi. Yes. Mina tisanafike chamkatikati. As a historian, mutaona ulamuliro wa Dr. Bakili Muluzi unali ndi mavuto ngati ati amene anali udziwikirabe. Mavuto analipo ndithu mmene zimakhalira kwina kulikonse kuti every government ikabwera ina imatha kuyamba ndi mavuto kumaliza ndi mavuto omwewo. Ndili matha kubwera boma lina kuyamba ndi mavuto kumalizira ndi ubwino, kapena yayi kuyamba ndi ubwino kumalizira ndi mavuto. Ndiye ulamuliro wa Dr. Bakili Muluzi mavuto ena anali amene ona kuti kubomako kayendetsedwe ka boma zimaonetsa kuti anafika pojaira wena kayendetsedwe ka boma, komanso mbali ina ngati anthu society democracy tinayimvetsa udyo. Ndikamba za mbali ziwiri, kwamba za kuboma kuti zikuonetsa kuti kayendetsedwe ka boma anafika poti zikukhala ngati ife palibenso amene akuzotichotsa. Mukumbukire mbuyo ndinafotokoza pona kuti ankanena kuti ife metalowa mbomamo tili pano kukhala mpaka na over 30 years. Ngati kamuzu adakhala for 30 years ifeso tili muno kukhala mpaka na 30 years. Nde mukamakhala ndi mawu ngati amenewo nthawi zambiri chimene chimachitika ndiona kuti mmakhala moyo otayirira. Ndi zimene zinkachitika mu nthawi ya ulamuliro wa Dr. Bakili Muluzi, thinking kuti mene achigwetsa chipani cha MALAWI Congress Party mu 1994 ndiye kuti palibenso wina amene akhoza kudzawasunta, koma samadziwa kuti mawa chikhoza kuchitika ndi chotani. Ndi kwambiri chifukwa cha kukomedwa kamene kuti kutayirira zinayamba kubweretsa kuti mavuto amene nafotokoza achinyamata amuchipani cha United Democratic Front amene amamenya anthu osalakwa, kumenya anthu amene akuona kuti anthu akutsutsana kamene akusemphana maganizo pandale. Ndiye zimaonetsa kuti amaona kuti awawa mwina ndi anthu amene afuna adzituka, amaoneka ngati anthu okukira. Ndi zotsatira zake anyamata aja amagwiritsa ntchito zikwanje zimene ngakhale kumenya. Ndi zimene zizi pang'ono ndi pang'ono zinayamba kumayipitsa mbiri ya utsogoleri wa dzikolo mtete Dr. Bakili Muluzi, chifukwa mwina kuganiza kwa anthu kumene kuti mwina ngati achinyamata kumakhala ndi mphamvu yotere kumenya anthu kumamenya masana omwe, ndiye kuti zimene zizi akuchita kutumidwa. Utakhala kuti ndi usiku iyo ndi nkhani ina, koma akuchita masana ngakhale so kubomako sakulankhula kanthu zinkasonyezo ina kuti ndikuti anthu wamwina alipo wina wake amene amawatuma, koma osadziwa kuti zimene akuchitazo
tikupita kumasankho zikuyipitsa mbiri ya utsogoleri wa Dr. Bakili Muluzi. Komanso ndinakambapo mbali ya kudza ngati kachuma kayendetsedwe kachuma zikuona kuti mmene anthu ankayembekezera kuti zipatso zabwino zibwera kuchokera ku privatization sinabweretse ubwino ku dziko lino. Komano privatization inali njira yabwino kuti mwina inangophonya kapena pake kapena from the word go sitnaiganizire because mene UDF mabwera munafotokoza program yapita kuti Malawi inali ni makampani amene amapanga zinthu kwawo. We had Pew mene imapinda magali moto in the zone tinali ndi stage coach inabwera ku UTM kena kumapita kwinako mabasi aboma pakadali panopa mabasi aja kulibe kale ole imodzi. Tinaona National Bus Company sikuonekanso imene pakatipa imendetsedwa under company ya Muli koma zikuoneka kuti mwina sizi kuyenda ngati mene zimayendera poyamba. Chidavuta njani kuti no by the end of some years mpamezi mazaone kuti makampani onse abomaja atha and then Malawi ikadalibe pompaja and zinthuzo zimoneka ngati zikonka zikwera anthu amene amapindulanso anali kagulu kochepa ka anthu. Ndibakumbukira nthawi imeneyo panali anthu ena ukamati ukatchula mazona kuti banja ili ndrochita bwino mu nthawi imeneyo koma ukaona makhala kuti mwina akutsogolera makampani omwe aja amene andale aboma panativuta ndipati pa privatization ndi kwina kulikonse kumene chuma chikuone kuti it's being dominated by the central government. Mumayenera kuti chuma chichachikele m'manja maboma bwanji mulolenso kuti the private sector izikhala ndi mwayo oyendetsera makampani ndizimakhala kuti ni mbali imodzi yofuna kukonzera chuma ndi mmene inkabwera privatization inali mbali imodzi ya recommendation imene anabweretsa IMF imene timacha kuti structure adjustment program. Ndi mu structure adjustment program inali nkhanena kuti dziko la Malawi lipange adopt privatization kuti alole kuti makampani ena amene ali m'manja maboma anthu amba akhale nawo. So do you say that it was a suggestion kapena it was a directive from IMF? It was I should say a suggestion and a directive at the same time by IMF kuti dziko la Malawi ngati likufuna kukonza chuma chake atsatire ndondomeko za structure adjustment program. Ndi imodzi mwa structure adjustment program ndi privatization iyo kuti makampani ena amene ali m'manja maboma achoke m'manja maboma alole anthu amba akhale makampani oyendetsa mabasi akhale makampani opanga sopo kali makampani amene ali okonza magalimoto apite m'manja mwa anthu amba. Komano basically zomwe zimachitika zona kuti amene amakapeza no mwayi ogula nawo makampani amene amakhala well connected people politically from there. Yeah, sure, you are very right. And zimene zijazo zimene zikuononga dziko lino chifukwa chonena kuti nthawi zambiri timaona ngakhale kuti kukhala auction imene tipeke itsanzo cha auction kuti pokuchitika auction pena pake palika galimoto kene kake kuti mwina kadango onongeka masipala atsawira atatu musapite kutali mboma ma department even ma office at DC makhala kuti muli magalimoto ena kuti angonongeka kanthu kakang'ono kwambiri or even zinthu zina zake zimene zili mboma zangonongeka kanthu kochepa kwambiri. When it comes to auction mupezonera anthu aja atenga kale zinthu zija komanso mumva kuti mtengo wakagula kemuna 1 million kwacha galimoto tipo igula up mwina igula over 200 million pakati pa anthu anaona zomwe zinachitika one of the corporations ya Malawi muno kuti no one of my directors anagula galimoto pa mtengo wa 1 million imene after kuchotsedwa munthu uchapezana kuti galimoto yoketa nikodi wakaipweza imene ngati simunaigule tizakuza ni kutsogolo sinange ndo atolankhani ife ndameti mangona zimene sikuchitika tatokoza so kuti mwatidziwitsa koma ndinena kuti privatization iyo sinapindulire bedziko. Privatization payoka inali yabwino ilibe sovuto na lilonse koma kuti mmene kunoko privatization tinayendetsera ndio panali vuto chifukwa malo monena kuti makampaniwa mmene kwagulitsa zinapeza kuti makampani aja atapita ku private sector sanapite so patsogolo makampani aja anagwa chifukwa ndinafotokoza sabatatu kunena kuti zimatheka kuti kampani yabomayo mmene kampani ine m'manja maboma inena ndi anthu ogwira 500 koma mmene ikuchoka from the public sector to the private sector imapeza kuti kampani ija ikuzunga anthu okwana mwina 150 meaning to say anthu mwina over 300 to 400 awuchotsedwa ntchito. Ndi zimene zijasoma zimaonjezera umphawi waukulu m'Malawi muno
ndipo mwina ndi anthu ochepa okha amene amakwanitsa kuti mwina luso limene ndaliphunzira ku Pew kaluso limene ndaliphunzira ku B&C amatha kulipanga okha mutati mukhale ndi mpato kuti mwina mwapita ngati Madalena ngati kundilande mudzapeza kula anthu amene kujako amapanga makasu ngakhale kuotchera zigayo ena mwa anthu amene akupanga zimene zijazo lerolo ndi anthu amene anali ma victim amene zotsatira zimene zinabwera chifukwa cha privatization munjerena kuti anthu ena aja anachotsedwa ntchito ndatachotsedwa ntchito anthu aja ngati panga zotani ena aja ndi amene kuti mupene mundilande mukapeza kuzipangira chigayo chene china kuzipangira okha ndeti manena kuti ngati anthu amba amene anaphunzira ntchito pa kampani akumatha kupanga chigayo ndi kuchisiyapo apart from mota imene imakankha chigayo koma tikamba za ntchino imene umapanga ufa akuotchera mundilandemo kuli bwanji m'Malawi muno singathe kuganizira kuti khozo khandi kampani inake yoti khozo mapanga zinthu zina ngati magani mati munakamba kuna kuti kumalawi kuno kunali Pew matrelo timatiterera ya matragment mayology zimapangidwa blanta amapinda basi imene titu would imagine basi jamene ili would yake amatha kupinda kuno meaning to say zinthu zinalibi na munthu imeneyo koma kuti privatization imene munafunsira ndimaona kuti sinaendetsedwe bwino imene kuti ikhalire mwina mmene munafambali ine khozokhala mmene mafotokozera kuti atokhala kuti anthu ena ake amene anagula makampani were those people that were politically connected nde kaendetsedwe ka chinthu kacha kamadzayendetsedwa mwandale malo moti kaendetsedwe kufuna kuti kupindulira dziko lino kupitira ndi program yathu nkhani yokhuza mavuto ena amene anadza mu nthawi ya Dr. Bakili Muluzi panali anthu ena itito anaphedwa mu nthawi ya Dr. Muluzi komanso panali anthu ena kunkhani za Ndale anazasemphana kuchichewa ndi Dr. Muluzi nkumapeza kuti anapitanso kukamba zipani zawo what is coming in my mind ndi chipani cha National Democratic Alliance cha Brown amene chinazafumphuka kuchokera ku UDF ndipo adalimbana kwambiri ndi Bakili Muluzi munafufuza kuti chinachitika ntani kuti anthu amene wasemphana zichewa historically chimene chinachitika mu nthawi imene kuti mmene Dr. Bakili Muluzi ali mu second term panali zinthu zingapo zimene zinkachitika chimodzi mwa chinthu chimene chinkachitika chinali nkhani kuti kuyambira ino ake Dr. Bakili Muluzi zikuonetsa kuti he was willing kuti matema awiri amene atumikira dziko lino mwina sanatumikire maganizo oti khozana kuti sanatumikire dziko limene iwo amafunira ndikukhulupirira kuti amaona kuti palipera pake pamene iwo akuona kuti pakuperewera sanafikepo nde koma popeza constitution yathu ikuwapatsa kuti ndi zaka 10 ndi amaona kuti mu zaka 10 zimene ndatumikira dziko lino ntchito imene ndimayenera kuti nditumikire dziko la Malawi sinatumikire mokwanira ndifa kungabwera nkhani ngati zokhudza za third term ndipo third term itagufa ndipo kunadzabwera open term zinthu zonsezi kuti zonse zinagufa chifukwa nkhani zimanena kuti third term kunangati kunena kuti malamulo a dziko lino alolenso kuti mtsogoleri wa dziko akhoza kuyimiranso kachitatu zinthu zimene anthu ambiri sizinasangalatse Malawi muno ndipo owasangalatsa osasangalatsa ankutha kuti anthu amba amene tili ngati musi at the grassroots level nkutha kuti ena samazimvetsetsa kuti zikuti chani komanso ena zimawasangalatsa potengera ndi kuti akaona Dr. Bakili Muluzi amakhala ndi kampulumutsikena kamene kanachotsa Malawi mu ulamuliro wa boma la chipani chimodzi ndi anthu ambiri analibe nazo vuto koma vuto limakhudza sopano the topmost blast akuluakulu ndithu amene nawonso amadziwa kuti alipo ena kuchipani amaona kuti mkulu akamamaliza 10 years yake ineyotu malinga ndimene ndatumikira dziko lino ngati minister ndatumikira dziko lino kuchipani kapene chipani ngati amuluzo omwe nkutheka kuti ineso ndikhoza kutenga udindo umenewo nde mmene imamba nkhani ya third term anthu ena ake mu chipani cha United Democratic Front nkhani cha sina asangalatse ndipo mmene zimayamba zo zamatukuko zama third term ndipo mmodzi mwa anthu amenewo anali Brown Finger Njira and amene anaonetsa kuti by that time anali ngati Minister of Information ndipo khala Minister of Information komanso munthu amene anali wamphamvu mu chipani cha United Democratic Front nawonso podziona paokha chifukwa siku lakwa kunena kuti ineyo ndikuona kuti ndikhoza kupikisana nawo siku lakwa fande democracy imeneyo kuti mwina koma kuti mwina pamavuta ndipo tchingiranapo kuna kuti mmene zikukhaliramu ndikuona kuti bwanji inenso ndimenso kachitatu
okay nde siti kudziwa kuti mene amana kuti akanakha kuti malamulo alola kuti tisinthe ayimeka chitatu kodi was it automatic kapena inali nkhani ina kuti tikapangaso convention imene timakhalira kuti anthu akasankhe presidential candidate wa United Democratic Front zimezo sindikati kuzinena kuti zinakhala motani koma chimene anthu ena nkadana nacho nchiona kuti Dr. Bakili Muluzi asayimenso kachitatu koma anthu ambiri Malawi muno anthu wamba mwachidune kuti anthu wamba ambiri si wonseso ambiri akuona kuti zinkawasangalatsa kuti ayimenso ndifukwa chake pa msonkhano unkayembedwa nyimbo ayimanso agama ayimanso things like that zimasonza kuti anthu pansipa zimawasangalatsa potengera kuti ulamuliro wa Dr. Bakili Muluzi bwana panopa chair kuti anene kuti ndifuna ndikapangitse msonkhano mukapeza kagulu kena ka anthu amene a chair sadzayiwala zonadi kwa basi ndithu chabwino kodi mina tisanapitirire why is it kuti every African leader would want to cling to power akakuti wakhabe timiyeti tizakatakete ngabo we have put my examples in Africa that yes I understand recently ku Tanzania yes kunachitika zona kuti mpakano Samia Suluhu atengaso mpando ku Uganda Yoweri Museveni maona mezi ukhalira atengaso mpando mu president mumakhala chani ikuona kuti office manager ndi pamapeto pa ulemerero umene munthu amakhala nawo pano pa dziko lapansi ndikakamba za pamapeto pa ulemerero tikutanthauza za zinthu zimene munthu amazipeza mu nthawi yochepa koma zinthuzo zimakhala zoona kuti wazipeza zimene anthu ena agwira ntchito kwa zaka zokwana 20 or 30 or 50 sanazipeza nde timaona the glorious part imene makhalapo mu president timaona ndithu kuti komatu mkuluyu mene timayamba amaoneka motere koma after some years some 2 or 3 years or 4 years even ikamatha time imene kuona kuti munthu iyayi mwina ife amene zaka zathu zinafika ma 40 tikuoneka soti kukalamba kwa basi pamene somebody who is in his 60s or 70s or 80s anokonyamata ndithu meaning to say kuti office ija ndi office ya ulemerero ndiye palibe pano pa dziko lapansi amene munthu safuna ulemerero ndiye ulemerero sungangosiya just like that kuti basi 5 years kapena 10 years basi ndi usiye ngati umayisetsa ndithu kuti ngati pali china chake ndikhoza kupanga kani mphamvu zanga kandi ndalama kandi office yangayi ndionetsetse kuti pa zinthu zitatu zimenezi mphamvu zanga office yanga ndi ndalama zanga ndigwiritse zimenezi kuti office ndibakhalabe chabwino sitingakambe za ulamuliro wa Bakili usakambapo za the late Kalonga Stamboli. Komanso we had the you remember Fanikiso Pili? Fanikiso Pili. Komanso panali kamwana kena kakuchitawira. Epifania Bonjes. Zinatani tiyambeka epa Kalonga Stamboli. What happened kuti mpaka afika kuna kuti no dying in that order? Kalonga Stamboli ndi modzi mwa anthu amene mpaka na pano ndikukhulupirira kuti dziko la Malawi lilibe mayankho eni kuti kodi what happened koma zimene zimangokambidwa ndi mphekesera zabe kuti zinatere so I will not here kuti ndifotokoze za mphekeserazo because it's something that is not even recorded somewhere koma chimene chikudziwika nchiona kuti Kalonga Stamboli anamwalira mwadzidzidzi pa imfa imene kuti anapatsidwa poison ndiye iwowa timayenera kudziwa kuti kodi anali ndani iwowa anali munthu amene ankagwira ntchito ku nyumba ya former president Dr. Bakili Muluzi ngati kuti iziti oyang'ina chuma mwachidu chiyonya kuti oyang'ina chuma cha Dr. Bakili Muluzi ndiye we don't know kuti chinachitika ndi chotani poti moyo wa munthu umadutsa zambiri zina zabwino zina zoyipa but suddenly we just discovered kuti Mr. Kalonga Stamboli anatisiya mu njira ya chidole ngati imeneyo so this is what is known about Kalonga Stamboli zina zimene zimamvika ndi mphekesera so singakhale pano kuti ndizifotokoza ndiye kuti tsopano ndiye kuti kupanga tsopano politics but as far as I'm a historian I will not say anything that is not recorded somewhere but still we can talk something on Fanikiso Pili yes what happened Fanikiso Pili ndi anali mmodzi mwa ophunzira aku University of Malawi that is imene nthawi imene tikuti Chancellor College koma pano ndi timaiti University of Malawi ndi
second term ya Dr. Bakili Muluzi bwana kunkachitika zinthu zambiri. Kunali gulu lambiri la anthu limene linada kukhosi ndi ulamuliro wa Dr. Bakili Muluzi pa zifukwa zina zimaita zifotokozazo. Nde kunkachitika tsopano ma demonstrations. Nde nthawi zambiri ku Chansa College kuja komanso ma university ena kukauti kwamba uchitika ati ma demonstrations ana school yamba kumagenda kumatani nthawi zambiri kumangondopita apolisi. Ndipo ku Chansa College sikunakale koyamba zina zoti zakhazi kuchitikapo. Even ngakhale munthu ya Dr. Malem Mpingwa Mtalika zinachitikaso mpano Chansa College anaitseka for 8 years. I mean 8 months. Now nkhani yafanikiso phiri inalilona kuti apolisi atatumidwa kuti akabalalitse ana sukulu waja amene wapanga zonesero kuchasa college kuja mu second term ya Dr. Bakili Muluzi and it was something which was it had a mixed reaction. Chifukwa nthawi zambiri mdziko mwa machitika ma demonstrations anthu akhoza kuyamba ma demonstrations ifune pa khoma wina ake palibe nsima nde wina akongamba ma demo muona khoma inayo anthu muona namba ne munthu modzi kanapeza kuti the whole community yako nde chipamakhala kuti there is something wrong with the government. Ndi ndizinduzikamba ifune munthu ya Dr. Bakili Muluzi chifukwa cha mmene boma linkayendetsa makamaka mu second term zimene zimbapangitsa kuti khala na school azipangati ma demonstrations zimene nde nkhani ya pefani ya amene ya fanikiso phiri inalinena kuti apolisi atapatsidwa la order yoti akabalalitsa ana asukulu mmodzi mwa ana asukulu amene anaomberedwa anali fanikiso phiri. It was a live bullet. It was a live bullet. Was it necessary? We don't know. Koma ripoti imenena tuko kuchoka polisi ndiona kuti zinangochitika mwangozi. Koma these people are trained, well trained. Kuchita calm situation. Yes. Mwina munzeru zanga zochepa zomwezi. Pamayamba nkombera kaye mwamba. Kuopyeza kuti angati anthu azibwerabe the second option imakhala a rubber bullet. Yes. And tegas akona kuti zafika povuta kuti chiopsezo chikone ngati chilipo be kumbali yawo they can at least go for a live bullet koma tikafika pa live bullet pamakhala pona kuti pamene poponde kuti pachema sifa ndafusa kuti was necessary. Mwina a live bullet we just use them for mwina wounding them kana kuombera mwendo kuti tikachola mwendo mmodzi ndikupha kuti ena ajabalalika koma mmene mafotokozera sitidzo kuti nkhani zokhudza kagwidwe ntchito ka polisi kama khala kotani sitingathe kufotokoza chifoti sinakhale pa polisi koma chimene chikudziwika nchiona kuti zinachitika mawu amene agwiritsidwa ntchito ndoti zinachitika mwangozi. Nde mwina poti ngozi ikafuna kuchitika sionanso kuti ntchito yomayidziwa motani ngozi imatha kungochitika basi nde mwina kuyankha tikuziona kuti zinachitika ndithu mwangozi podziwa kuti ngozi mwina sitidziwa kuti akuzokhala mlandu odziwa kapena osadziwa komano zinapanga affect bwanji mu ulamuliro wa chair. Zimene zizi bwana ndi zimodzi mwa zinthu zimene zinapitiliza kumaononga mbiri ya ulamuliro wa Dr. Bakili Muluzi acheya chifukwa ndanena kale kuti ndimapeka chitsanzo na kuti chimene chinkapangitsa kuti ana asukulu adzipanga zionetsero zoterezichi sikuti kunali kukhumudwa kokha ndi mmene kusukulu kwa kumakhalira pa zifukwa zina koma kwina kunalinso kuonanso ndi mmene political atmosphere ya kumalai kuno imayendera chifukwa mavuto ena amene timakumana nawo pompano akukwera mtengo kwa zinthu mu nthawi imeneyo anala kuchitika kukwera mtengo kwa zinthu komanso mavuto akudza njala chifukwa mu ulamuliro wa Dr. Bakili Muluzi njala inafika sopena pale makamaka mu second term that is starting from 1999 2000 moti mmene bingwa malowa anapeza mdziko muli njala ya dzaoneni ndizonsezi ndalama ikusowa umbambo pawafika pena pake zikuonetsanso kuti anzathu akuchitetezo akulephera kugwira ntchito yawo pofuna kugwira anthu amene akuvutitsa akusowetsa nthene dziko lino zonsezicha ndi zimene zimaonetsa kuti zikuyipitsa mbiri ya Dr. Bakili Muluzi kumati mwina kapena akulekerera zinthu zonsezi ndithu bwana takulera chabwino fanikiso phiri was something to do with my demonstrations ku my universities come on for a little kid about 10 to 13 years Epiphania Bonjes. What happened? It was almost the very same scenario yonena kuti chifukwa cha mmene ndale zimayendera nthawi imeneyo nkuti mdziko muno
anthu atatopa ndi chipani cha United Democratic Front ndiye amafuna kunena kuti bwanji titasintha kautsogoleri mu njira ina and nthawi imeneyo nkuti malemu a Gwanda Chakwamba pali chipani chimene mati atapanga chipani chawo cha Republican komanso kutabwera nkhani yokhudza mgwirizano coalition okay na mu mgwirizano coalition muna chipani cha Republican ndi zipani zina zimene anana kuti bwanji ifeyo masankho amene akubwerawa tikhale pamodzi masankho ake 2004 bwanji tikhale pamodzi tigwire ntchito limodzi cholinga kuti tigwetse boma lilipoli ndiye anthu ambiri chifukwa chotopa ndi mmene ulamuliro wa Dr. Bakili Muluzi umakhalira zina tazifotokoza kale ndiye support yawo maso awo tsopano anthu anali kwa mgwirizano coalition kapena Malawi Congress Party ndiye machitika ziwawa za Ndale chifukwa timakhala kuti tikuyang'anizana ndi chani masankho nthawi zonse mukakhala kuti mukuyang'anizana ndi masankho tiziwawa kwina kuli konse ingakhale ku America kumene sikumalephera ndithu ndi si ku America anyamata nakalowa mpaka ku Mzati State House not State House kana kalowa ku Parliament kana kalowa kuti anakapanga kuziwawa and you should remember during ku America komweko during campaign nyamata wina used his sniper rifle ndipofuna kupha Trump and chipolopo chinango mtsepula pang'ono you see that kana kaudi sana samari akanapita mwina nde kwina kuli konse kuti kuyandikana ndi my elections kumachitika ziwawa ndithu kungoti ku Africa kuno ziwawa zake zimakhala zoti tsopano tafika nazo podabwitsa kuti koma utachotsa mchifwani tachotsa umunthu ndikufika sezo yotsa moyo wa munthu wina wake chifukwa munthuyo sakusapota candidate wathu nde zinkachitika mu nthawi imeneyi kuti anthu ambiri mgwirizano coalition itakhala ngati agwedeza kuwachitika misonkhano kumachitika zambiri ndithu chifukwa ine ndikhoza kupatsa chitsanzo cha 2001 tikhaita bwera pang'ono nthawi ya ndaa mmene Brown Pinganjira komanso malemu James Makhumula atabwera pamodzi ndikumayendetsa chimodzi chipani cha National Democratic Alliance nda I was in primary school by then ndipo panali pa nthawi kundilande nthawi tikukhala kundilande nditu tidabalalitsidwa ife ndi kutsiwa tear gas ochokera kwa polisi chifukwa china kuti chipani cha National Democratic Alliance chimachititsa msonkhano panali pa 15 January ndikukumbukira ndithu ndiye chifukwa yakuti kasada kapemphe chilolezo kazidatani ndi asita assembly na akaniza ndi atakaniza iwo anapita ku court ndimene apatsa chilolezo kuti pangane msonkhano I can easily remember that kuti zitachitika zimenezo iwo pomangitsa msonkhano na Brown Pinganjira zidali nkhani yonena kuti tikupanga msonkhano chifukwa chonena kuti court latipatsa chilolezo mmene mukuti sira assembly takaniza ndiye chifukwa Pinganjira mona kuti ndikachiopsezo sinagani munthu kuti wachoka United Democratic Front wabwetsa ka threat kena kako chipani zimene zinapangitsa ona kuti tsopano abalalitsa ife tidabwira nawo utsi umenewo munamba kubwira ku primary namba kubwira utsi ku primary school I remember that was in 2001 chabwino mutilole kuti timalizire pamenepa for today koma mwina tisungira nkute pang'ono kuti umenewo ndona kuti you have mentioned the introduction of Gwanda Chakwamba yes. into politics yes bwana munthawi imene ya Dr. Bakili Muluzi and panafika pena pake pona kuti chisankho chitachitika he was appointed as the second vice president inde so we'll talk about that if not me ndekuti Evans Matola muzakumba pamenepo kuti zidatani chifunda fati kamatuluka kuti tikuchoka kwa Dr. Bakili Muluzi tisasire anthu nkute kuti kodi zinakhala bwanji ndathokoza kwambiri kuti munali pamenepo ineyo dzina langa Fungai Chiwaya program yake ya Ndale mbuyo lero timangana kwambiri zokhuza ena mwa mavuto amene analipo mu nthawi ya Dr. Bakili Muluzi ndithokoze kwambiri John Gunde the historian yemwe akutithandizira kufukulako zina zokhuza nthawi ya ulamuliro wa Dr. Bakili Muluzi komanso tithokoze kwambiri Joe Somera pa kamera yemwe akutipasira zithunzi zokongola chonje komanso tinene pano in a very special way tikumathokoza the feedback imene mukumatipatsa each and every program mukaonera mukumatipatsa program pena mukumanena zoti ayi pamene kuti pasalira chakuti ife we value those comments and tinene pano kuti zina mwa zimene mwatiuza kuti titero
tichita modelo mukuti zinthu zitheke. Tathokoza kwambiri. Ine dzina langa Fungayi Chiwaya, tiona nanso ma program atutsatira.